Is fear obair ná caint? Níl aon tintán mar de hintán féin. Ní leanmh ó a réir é. Is fear rithma ná drochheasamh. Ní aonach an saol capall rás d'asal. Cóbáin le sneachta. Is fear súil le glas ná súil le huaig. Is olc an ghuí nach séideann maith do dhuine éigin. Is fear an sláinte ná na tánta. Tagann an ghrian iniath na fearne. Is minic gnáth mhór ag drochbhadra. Is fear deimhin ná díomá.